بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. O ti wujine wurondo wuru baane masalaŋa. Ken ɲa geni, aywa, Anasi do wardo xisaŋa. Aywa, biranbe Anas wardi gere letaran kini yaxaren xasen ŋa nan tan daga kini Anas ya. Anas da letaran caha a da jaabin kini yaxaren xasen ŋa nanti a da nari a na daga kini Anas ya. Aywa. A ta na yaxare ke kilen taxundi. Yaxare ke rinten ŋa, ken ŋa ni yaxaren xase ke letara ke wa maxa a do letara ke ga rini. A ga ri kiɲe wardu banŋe ke, a ga tini i na lo. Ken di ɲi korosindano ŋano ŋani. Korosindano ku wano ŋani. A do korosindana yigo kusanta gemu. Korosindana ke ta dangani nanti an daga na minna yi. A ta dangani nanti i harini joxe ɲa di. A ti harini joxe ɲa di. Ken di ɲi a koma a ga ɲi alhala ke be di bo korosindana ke sege sekken ga gaba maxa kannen da wutu. Letara ke be ga maxa, letara ke xusanta yere. Letara nga yere, a ken ma tu nanti letara ɲere. Goli ɲaŋana yigo wano ŋani ken danginten ŋa, a xusanta letara ke ɲi a ga saxa ɲiɲen di. Letara ke gusunte ɲani na siti, komi ganniŋa i ga ɲa ɲana moxo be yi. A na letara ke wutu. Letara ŋutiyen palle, ken ni ministre ke wa taxunu i taxu hon kamma dingira yigo i ka ke noxondi. Goli ɲaŋana ke a xosa tolongo kati tun ministre ke. Bawri ministre ke a renmeni Anasiya. Warduwa. Yaxanne ke. A ke ɲa simana nanti, aywa, a rawa ɲini, aywa, yugo ke a letara ni a ga yere sere yogo yi, a ra xosa tolongo kati kagumen ke ŋa ni ministre xoore ke. A do letara ŋeri, a ra letara kini ministre ŋa. A ta dangane a ti ke da ke serinte ɲa ɲi kan noxondi dingira, gallaxe ŋa me inte tu, aywa, sere baane be xalle geni. No xa xone hay ke i ke ma ŋuɲi. Habe ke da letara ŋuɲi. A ga da letara ŋuɲi, a da letara n xara, a da letara n pamu digamu benu ga noxondi. Sahandi kitte ke be gayi, a da tu nanti i re ɲaxare ɲa sahandi kitte ni ke. Yugo ke, ken cunnun da wutu. I ke re ɲaxare maranten ŋi maxa kan noxondi. Ken ɲa hay kundu, a na yugo ŋeri, a na jarabi yugo ŋa, ma jarabiye ke ga daga na homu kundu. Ken pumu a haqilen di yaxan jinun bugu, ken ŋa ni habe ke. A wunte ke a tolongo kati yaqen ŋa, konpende. Yaqen gira ŋeri kina ga wunu bane a geme yi tata xoricum. A keni ki xote tata ɲa kan moxo, a ŋemen xibare, amma kutte toxo ŋa. Ministre nti yaqen dangani a ti ke katin ke letara kundura ga a ɲimme na hay, komi su xaranŋunte ɲin. Warda madi letara ŋuɲi, a da letara n payi, a da letara n digamuntu. Nanti letara ke gilli, aywa, warde ay, a wa kati Anasiya. Saxen xa yaxan jinun bugu. Yo xa, saxe ke a ken da i wuyen cigindi, yaxanjinun bugu, a xa di i wuyen cigindi, bawri haben cinonten ni, saxen cinonten ni, i ga mi kilen kiɲa duwa, kelli ni hi yogo a sara, a sire ga hiti. Saxe ke, a ken da hera kutu ni du seberindi. Katta kudaŋani i raga i kina ke haqilen taxundini moxo be. A ti kina daŋa, a ti n kina, a ti o ga waxati ke be yi wuye na hanna loxo ke di. A ti haqilla be gi ke maxa, an na du demati seberiya, an na hera kutu, hera ke be ra ga ɲaana sababuwa, dambe ke ra ga tangene. Parce que ke letara di, xibaare ke ga di moxo be yi, yaxaren xanuyen pumunten ni. Xo yugon xa xanuyen ga humu katte moxo be, yo xa imame ŋeri hila. Walle ɲaxare ke ga, an na korosi, korosindi moxo di, hon maxa daga deberi kebe a ga nta xawa deberini. Wa an na xibaare ke ga suturi ga, bawri an lemme ke ga na woyi be, a noxo an ke ɲimme ga woyi be ya. Saxen toxo kundu ɲi, a wa digan ciren kono, habe ke dangani, xo horo yaxarun ŋa, a ɲaana moxo be horo yugun ŋa. Ken palle, habe ke ti yaqen dangani, a ti ke kenunte ɲeni. Parce que xanuye, ko xanuye mene ne hinu yogonu ayi. Aywa, a ga na humu seren maxa moxo yogo di, a na warini ti bonondinden ŋa. Sakkete xadi. Tunka ɲugo ke, ke ŋa no jamane ke tunka ɲugo ŋa, Anas xibaaren nan kota maxa. Awa Anas mulla buru. Ke ŋa ni yigo ke. A ti ke ga kanna xibaare ke do sababu nu benu wa. Aywa, i wa kanna i re ɲaxare ke i renme ɲeni. A ga na daga ho ɲa kebe ga nta xawa i renme ɲeni. I ra nta wurune. Hari ho ke ga na ɲi a ga ma haram poro. Wa ho ani xa. Mungu i ra nta ɲaana i soron maxa xabilan noxon di. A hillandi, tunka ɲugo ke no xun xadi, bawri tunka ɲugo ke Anas xa xibaaren nan kota maxa. Ke hi, a maxa daga a ga hi xoore sarana. Ku xibaaru kamma ni kamma na ni ke xotondi, ni kenundi. Kiinen ŋa ri ken ko i yaxe kiraŋani. A ti yaxe kiraŋani a ken paxillan ni meniya. Bawri lemme. Hadamarenme, a lemmen na lemme ɲa de. An condo me ɲi tiren me ɲani. A yugumma sakketi a yaxarimma. A yugumma nda yaxarimma nco. Yo, a ga koni nanti yugumma sakketi a yaxarimma. Parce que tegen karaŋa hinu yogo wano ŋani yugo lawaya kippene kuŋa moxo yogo di. Ti Alla honnen tira kuŋa. Yo, yaxaren xa tege moxo ndi lampunte ɲani xa. Sere gan xawi kile toxo de sara a do axinu. A ti hore yaxare ke da ken paxillan ni meniya. Hore yaxare ti a dangani. A ti tata an girin tirindin paxillan ɲeyi. Maxa xorti. Alla gana xanu. Xibaaru yogoni maxa, haqillanu yogoni maxa. Nga mireni kamma. Yo xa nin tirinka nga istikhara n callen deberini. Na muru Alla maxa kebe a sirengeni to usuwa. Tun kanna u kanna kati kenga. Xo a xa ga tu moxo be yi, silamaxu ke noxon di, en tant que silami ɲa ga na ɲa ŋa. Yugo di yaqqe do me naxa. Xawa me sawara lemmaxunu hinundi. A xa ga me walla kille. Hingana xoto xoto. Hoho su ke di, buguroxe wa ken piya. Buguroxe ku yogonu a siren ni, xoma a yogonu xa a sire ga hite. Yo xa hoho su, an ga na sere ɲa sawara lemmaxu, ma an ga na istixara ɲa deberi. Yisu di, tunka ŋa na xanu nimisiyen tanda ŋa ni ken pidi. Yaxaren ta ni terinka i na istixara n callen deberi Alla da. Ken biren ŋa yaxaren ŋa a ri salli joŋutu, an calli jerege. Na sikku hilli kini tunka Rahmanu wa. Na muru tunka maxa. N kaman tunka ŋalla. N piyinun cugandinde ŋa muru na maxa. Kebe siringani tinŋa an na sugandinda ŋa ke muru na maxa. Tan tuwaxu ŋa bawuri tuwaxu nta sere da, an ta tege hosu da an ken bane halle. Ŋa muru na maxa xadi, an na hi kera kutinda ŋa ni tangara kutonŋa. Bawri an ke ɲalla na hinun deberini, an gara kutondi. Wa i keranta hoho deberini, a tuwaxu menti da sakkati nanti na deberi. Wa an ke ŋalla na hinun cutu, a ho moxonten da ho bangante, a ho siren da ho bure, a ho jen da ho lelante, an ke ŋalla na kentu, wa an kenta hoho tu ke xibare de, xibaru no kuti. Bawri hi moxonten cu kohomanten tuwanan nan ke ŋallayi. N kamantun ka ŋalla. Ŋa ne kebe ginŋa. O renme ke suturanden xibaren di. An toxo deben di, min gari noxu kebe sugandi. Galli kenŋa an ga tu nanti xeeri ŋo o da ken di. O dinan di. A do o bidantaxu ke di. A do finu legere. A ho jenda ho lelanten cu. An na ra kuto dangani. An na nondo dangani xadi, o gan xawa bakkati kille su, an na ken kille nondo da golle ke deberiyen kamma. Ken palle an na yille jomu ɲano da ŋa xibare ke noxon di. Yo kamantun ka ŋalla. Gella gana ɲangetu. Angetu, digamen konu moxo ɲani. Gella gana ɲangetu. Bawra ɲani hi moxonten ci tuwanan ŋa. Nanti xibare ke. N ga da simma moxo be. Nanti ŋa ɲana kundunŋa. Ken deberinden ŋa tora ɲage di su o dangani. O dina ke noxon di. A do o birantaxu ke noxon di. A do finu legere. A holalanten da ho jencu. An na gorindi bakkoy. An no gorindi bakke. Yo, a ken da ngen palle, xeeri ŋo da kebe di, an na kella kuto dangani. Ken palle an ne le jomu ɲano da ken di. Keni istikhara ke soninkan xanne n koni moxo yogo. An ga na istikhara ndeberini hon kamma. An ga na ŋanne ken noxun ga n xawa kon noxu be, an ga na kiɲe no ŋa, an na ho ke ko. N kama gella a ga na ɲanga tu. Ŋa mullana ke yaxare yexe. Gella n ga tu nan ta yaxuye ŋa xeeri ŋa di n danŋa ni n di nan do n dunara kutiyen do n pinu legeren di. Aywa, ma ken ga he. N ga mulla nan daga ke debe hulane. Ma ken ga he, n ga mulla na ke ho hulane xobo. A ga ɲa ho ho suwa, an ken na ho ke toxon konu ŋa, an na kontina don duwawu ŋa. Aywa, yaxaren ga duguta i duwawu ŋa. Kebe ga tolonŋa a maxa a di kina masala ŋundi ti ken ŋa. A ti kina danŋa. A ti gide e hanxore gwano ŋani. Yatini hanŋe ke danŋani nanti Bahrul Kunuz. Gide yogo wano ŋani. A naxanen di. Watini gide ke danŋani nanti Sukula gide. A ti ken gide sere su ra nta kiɲene no ŋa. A ga hiti ti musaxa xote, an na ke ɲa gollen deberi, an na ke ɲa no ŋani. A ti kina ke, komi alhamdulillahi, Alla ri yiruwe ɲa ŋa. A ra wa tagande yogo deberini no ŋa. Da kabanan tagande. Aywa. Yaxare ke i haju ŋa n xawa kine kubena biradun karanŋa. Sine haju, sine noxondi. Sere haju ŋa n xawa kine kebe. Kuncu na ro a noxondi bawra senŋa i go ke danŋani. Lemine ke a ken na yille ti no ŋa, i renme ke. Wa soro yogonu na muri, kun ga a xidimana no ŋa, a do i ga xide bakke. A ga da ken ko, ga ke mutti kine ke, ken paxillande kine ke mellaga. Aywa, kinen da sakkon xiri, na mansonŋon xiri, kun ga ni tagandano ŋa. Kubenu ga taganden jatergel deberini ɲamoxo siru benu gollen ga n xawa ɲana kamma, kun ga ni muhandisina nu ŋa ma ingénieur nu. A da kun wage benu ga kundi, a da kun muru, ay kubenu foranten ga ni gollen ŋa. Ni ko huma me na tugade xore kiniya. Aywa, na hure yogo deberi, hure ke katta kudangana ragi keɲana no ŋani. I n daga gollen joppa. I hajun ga n xawa kene yokke suwa na su xobo, na su denŋe. Soron daga i ra gollen deberi, i ra golle ke na dingira xore deberi no ŋa, ken ga ni pale xore. Masala ŋa ni ŋa kono moxo be, noxu ke gemuyen na ŋa ni, noxu ke me geda gemundi moxo ke be di gide ke kamma no ŋa ni. Sere ma domuna a mengere. Waxa mari muslima o koren na ma wa sikiyere hila. Gella Alla ga na xanu. Furusa ga na ri kite, a ɲa joye maxa, ma, a ma ɲa joye maxa, moga illerini ti tunkan pon nan ciraxo. Axa do terinke sire. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mari muslima ko kurandamma, 2001 masalanga lenki xalle kutte. Aywa, o ti biranbe, ministre ke a ga da xibaaren moxon ko i hore yaxaren dangani, hore yaxaren ti an cigi i na rakkanu hilli kini tunka Rahmano. I na muru tunkan maxa, xibaare be gi maxa, i ga mulla nan golla kamma tunkan na sugandindi i dangani, kebe sirengani tiya ani i wara ken kamma. Ken ɲa ga ni istikhara ŋa. Istikhara, a wure mimme ni ken ɲa. Ma ken ga he, a wure mimme ke koni moxo yogo ni ke yi. Soninkan xannen di xaraxa xuto. Na muru Alla maxa, hi kebe ŋanniyen ga an maxa, hi kebe ŋanniyen ga an maxa, an ga mulla na a deberi, ma an ga nta mulla na a deberi. A deberinden ŋa, a da deberin balaxun ŋa. Hi baane a ga na ɲi. Ma ken ga he an ga mulla nan cugandindi hinu yogonu di. Kebe siren ga ni tanga an ken nte tu. Bawri an ken nta hoho tu a ga nta ti Alla ga hinna ŋa na bucinde kebe an tu a xulle di. Yo xa hinun cu ko humanten tu a nan ni tunka Rahmanu ke yi, a ho bangante a do a ho muxunte. A ken ɲa ni Allamul ghuyubi wa shahada. Idan na mura maxa, kebe siren ga ni tanga, a na ken cugandi an da, a na n geysu katti ken ŋa. Hore yaxaren ga da ken deberi, a duguten palle a ti kina da. Aywa. Gide ke be hayi ji xoren naxanen di. Ji ke ni i jamaane ke banŋe ɲa yi. Gido xoore kebe ga a no ŋa ni nanti a na pale xoore go taga no ŋa. Pale xoore ke a ga na ken taga no ŋa, i hajun ŋa n xawa kene hoho suwa sinen noxondi a na ken ŋara no. Katta kuda ŋa ni lemme ke na ɲa ken dingira yi. Kinen da mansonŋonun ko huma me yi tagandano. A do, aywa, mini zenu. A do tagande ntuwaxun xali hanten ga kubenu wa a ɲa moxo sire a da kun xa ko huma me yi. Tagandu ɲokkunu ga n xawa gemme hoho i na hera kutiya nan daga ji ke noxondi. Dunde kebe ga naxane ke gidi xoore ŋa no ŋa ni nan daga pale dinka tagano. I daga palen tagano ŋa ni, pale ke gemuyen da ŋa ni, maxankutundana ŋa kono nanti a daga deberi deberi moxo ke di ŋa lano me ɲi i gere kemme ne ŋeri a tagante ŋa xo ken moxo di. Golle ŋa duguta biranbe soron cage. Eywa. Na xon xarle men kini ministre ŋa. Ken palle ministre ke, a daga katti ire ɲaxare ke. A daga katti ire ɲaxare ke wurondi. Eywa, nanti keta a ni moxon cirondi. I wari ni terendi lemane go deberi. Wa terende be ga gine xa, i daga na ken dingira yi, a ken na daga a na honne ɲaŋano. Le ɲaxare ke, a ri moxon cirondi. Bawri i ma ɲa sere yi ko benu ke ɲi i saranon kutana fon kamma. Hoyo gono ano ŋani a ra wa ɲini a liŋi da. Yo xa gella ga na ɲi i sarano kulunŋo ŋa he i konta gollini a kamma kundun ŋa moxonu yogonu di. Aywa, i ri moxon cirondi lemme ɲimme a ke ɲimme da tu keta nanti i ke do Anasi harni hete bakka me i ntaxa Anasi xibare kitana saketi i na ŋiri. Yaxanjunu ɲanxa. A da wuyen deberi a kota wuye kebe xotengeni. Xa bugunte. I kangallaxe. A da sahande yogo sahanunŋa. Bawri Anas ke, a ke ŋa na ɲi a ga dangini a ga daga na tunka ɲugon banŋe ŋa haqqati su a bakkati ken kille. I kun ka ke ga ti kara kebe. Idan a da sahande yogo saha i kanga laxen ŋa. Na sugutanu yogonu ra noxondi. Sugutanu ku di digamu ɲaana a noxondi, digamu ku benu kitabu guben ga kono moxo be. An tuwaxun ga na redi nan taxasi digame ke kamma, a wa heton cara landini. Ay goni mera wa gide ɲimme ga xajana. A wa gilla a digamun ŋa. A ti kuna ti Allah. E ke kake. Wullu hambiren ŋa silaminun ŋa na dangi tankaran ŋa. Silaminun ŋa na dangi tankaran ŋa wullu hambiren ŋa, ay ille ŋa na kere. Ti tagumancun ŋa i ga kammano kuɲi ti kun tagumance. Idan, silame ku be ga dangini gallaxe ke yi, kuɲinden po sire ɲa hay ke, kuɲinde ke be gini kisiyen kuɲinden ŋa. Kuɲinde ke be do timiliŋe ŋa dome. I ga kinni i kamanuwa kuye gratuite. A digame ke ni katti a na soyi. Kuɲinde ɲa ni ke a ga gilli ke bangen ŋa, kuɲinde ke be ga ni kisiye, kuɲi harampere, timiliŋi duro ga kuɲinde ke be yi a ga katte gratuit xa hun kamma. Bawri a kamante to lenki ne lenŋa a gi ɲini dingira be yi, wuronga i ɲini dingira be yi, an ta kentu. Wa i nte tuxa terenden ga rini ɲa katti dingira ke be. Xibare ke joyen sababu nda ŋa ni bawri i boguwa seren ta xalay. Wuron naxanen noxonde. Waxatini ku benuwa yelinŋe ga nta xasana i ti kungu kamma wanuwa ma suganuwa. Nene ŋali halanga seha kamma xo honga ɲanginterene. Yo xa xibare ken ni fatallen maxu ɲa kamma, xa na lemmun do me naxa. A toxo kundu ɲa ita, a wa digamu ku kono, a wa digamu ku kono. Ma ga da ko i digamun noxondi. Biran be i geri latoyen ŋoro do me ŋeri, wa latoyen ŋoro do me, woro don kasi, woro don jiran xollen ma ŋeri a ga hogu. Wa hinu noxondi duna da kutiye keri yille yille ŋa ɲana hinu ndu moxo be, waxati nu wa ne xunde maxa hara lungu ga he. Ken ɲa ga kammani i xumari ti ken kasi ke jinŋa. Yo xa ken kasi ke jinŋa alhala ke be di. Katta kudangani an na keti ɲana lojuru kongana yi, an na ɲaxamindi ti hosire a do seberiyen ŋa. Idan a digamun ku tungano ŋa xawna dangi do digamun ŋa. A ga duguta i digamu kuwa sahanden ŋa biran be hollaxe ke yi, a setu i setu hon kamma. Aywa, i da daga. Migari ni kiɲe jinxannen ŋa waxati ke be. Ji ke toxo ɲani nanti Kunuzu Hanŋe. Kunuzu Hanŋe. Aywa, i da tilli sunbanbano ŋa ni. Jinxanne ke no ŋa ni. Aywa, i ga hure ngemunde ndukku katta kurangani i daga dagana biran be. Moxo be. Huren deberiyen palle, huren ngemuyen palle nan nuguta. I su ko humantello hure ke noxon di, a do sere benu ga n xawa saxa kamma, xidimandano, a do xidi hatandano, a do kumme tanano. I da killen laga. Yo, habe ke da moxon koni dangani nanti, i ga na kiɲe biranbe, kiɲe n palle, i ga na yille sagene nalli. Gelli i ga sage batte be di, i ga sege singan kamma hure ke, i na hure ke suraga na su kara, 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 na su xoso, xoso. Ewa, i da daga, i ga kiɲe dingiranga, i da segendi, bawri kenni i da killun debere. Na segendi pale ke ga dingira kebe nan daga a warano ngani a di kore. Ken palle i kun cage kebe gan xawa toxi maxa, i da ken toxi maxa. Sine, i hajunga kiɲene hoho i ken ŋi maxa nonga. Yo xa sere kudi wari toxo sage di toxo nongani i do wuye ngamey. I ga kiɲe donga nga sage n palle, i da hure ke kara kara xo i ga ɲameri teyi moxo be. Yo ke ɲa yaxare ke dege moxo nga, dingira keri ke ŋeni Warday. Yo Anas be geni ke ŋeni Anas wujud waxatin xiri hete ho. Aywa, a ke ŋa ille nga kere a ga giri bakke xonxondi fajirin birenga a da soxuban callen calli. A da fajirin callen calli ngara kannun pilli salli ken pallari soxuba sallen calli. Ken pallari moxon cirondi. A ga tolongono kati i golliranga ke ŋeni tunka ɲigon banŋe. Parce que a xibare ɲigan xoto jamane n tunka ɲigon maxa siri. Xo o ga jonga a kamma moxo be. Xa killen ni a ga na i dagana no a dangini ti Wardanu kangalla xeɲe ke ɲa geni ministre Ibrahima Kake. Aywa, a dangintenga a da non korosi miwa sere yogonu ŋalla i na mullen tirindinde yogonu deberi. Yo xa da holla xenpay a ma sere ŋiri. Bawri jama gabe ɲino ŋani i ɲi dagana do Anasi batte ke, Warda batte ke. Yo xa yaxenga a sahantenga holla xenga. Warda gera sugu tanu kubenu saha na a toxo holla xe ke a da ke ŋiri. A tintoyi na sahande ke hayi, a da sahandu ku xara maga dugutana imben kumi a sondommenga. Bawra da tuketa nanti kebe a ga da letra ngara katiya na koyiya nanti wi mulla. Soronga dirinda hunden deberndo kebe battenga kenti ke wi ke mulla. I ke ga lungu ɲani. Yo hinjo nga dunga yaxaren paxa daga xadi a lungu kamma ga hiti. Inti dagara immetu sakketi nanti i ga n xawa hera be kutuni na ken pera kutu. Yaxaren xoni da koyiya i dagante ɲani xa munge ma ɲaŋiya. A da ken cuno yellaga. Amma xa keti dagana golliranga a xusa sage di halle. A sage di halle a digi kandi. An taxa to imme keta i gan xawa kebe imme bane deberni. A do tirin tiren ŋa me i dingiranga daga na liye, a na daga doke, a na ri doke, a na daga doke, a na ri doke. A na daga doke, a na ri doke. Hille garunga a hanka kamma nan bugu kake noxondi in tolongo dingira yigoy. Yo, xa da xibare ke moxondi a ma hoko sereda. Wuro ngaro a bogu kan noxondi a da kille yogo ragata. Xa kente tu i gan xawa dagana ti noxu be. A da wuro mumancuɲa a wa terene. Ille likkere yi, a do terende ŋa me yi, a ken do dege ŋa me. A ɲa ŋa maxa xo ho gana i ga tini duru, du xo Soninko ncexendi i ga tini xo duru he. Parce que hi ke ga humu a maxa a kori i du xarabini keta na du korosi gan xawa hinu be deberini xo ga tini na du contrôler. A ken xoni do dege ŋa me i ta. A da wuro ɲa terene, ille likkere, a do terende ŋa me. Yo, a ken ga bakka du xalay biranbe, daxun ga da moyindi biranbe kiyente. Ken di ɲi a wa gidu ɲa kamma daga na keta. A hayindi kati i titiŋe yogo yi. A da ɲi wara laxe yogo wa, ken ɲi titiŋe kara ke jinŋa wurunu, a xosa tolonŋo kati ken ɲi titiŋe wure. Soro hungano ŋani bawri kiyenten ni wara laxinne ŋano ŋani daxun diginten ŋa yi, ken noxo a na gira kile kita. A daga taxu i titiŋe ke wure, soro hunga na honne tuma hila. Ken palle, a mile kati jike, nanti wa jike minni. Yo, xa ga da jilli raxendi, daxamme ma kite jinŋa a raxe ke di. A nonen cu yille, ken ŋa ni a ke ɲimme ya xa laxun nonen ŋa. A tanu ku hanka, terenden maxa. Jike daxamme ŋa, a ma daxamme kita jike. A ma daxamme kita jike, bawri jin daxamme ɲimmi me gani kebe. An ga na ɲi jin minni jike daxamme ke ga moxo be. Malasoyente, sukkarante, sappente. Komi jin daxamme ŋa moxo be. Masha Allah. An da minita, a da jin diga, a da wa jin xibaren bakkaŋa. Jin pammi kebe gaŋa, ken taxa Alla gana. Yo, xa ken ŋeri jikeri raxendi, hammi maxa. A kori daxamme kitana jike. Awu, batte ke di, wuye ke xoto. Suguta yogo anu ŋani, kitabu gumen tarixan nen ketu ti ken ŋa. Suguta yogo anu ŋani, kitabu gumen tarixan nen ketu ti ken ŋa. Suguta ke noxondi, a wa kitena a suguta ke di. Nanti xannana, xanuyen ga homu sere be sondomen di ta a mande, ayo, a ga sukuri ti i xana n xanuyen ŋa. Haqqati su a ga na simmey, jide ɲa ɲana ken sondomen ŋa, an tini imbin kuma ɲani. A hay dingira yi dagaranta maxa. Wasili handaxanta maxa, a ga tini i wa du mona kindini ti ken cili handay. Kan moxoni bire laga gemme ken kamandanŋa, na sababu ɲa honŋa a xana ke ga daga na toxo. Yoxa ken ni ho ɲayi a kaba konten ŋeni. A toxo a wi sugutanu ku kono, ma ga dugutana i sugutanŋa. A duguta suguta ke biranbe, a giri, a yille tolonŋono terende ŋa xadi. A do terende ke ga me, a do terende ke ga me, a xusantari juntanŋore jerente ko kamma. A gari juntanŋore jerente ke kamma, intu ku ga jerente ke moxo be. A do jerente ke ra kunga alhalanu kubenu moxonti, laqqe ke yiruwantenŋeni moxo be. A jeru ku ga me gorno moxo be. Kitabu gumen ŋa maxan kutu gabe kono ken xibare di. Yoxa a ti Anasi geda ŋeri biranbe, jerente ke, a ga ken ŋa alhala di. Jerente ke ga kammana i kanbe njuru, njuru, juru, juru me kamma. Xo jerente ŋa na i guru mene sasa kundu a ga laxe ke ŋuɲini moxo mene kebe di. A ya xinŋa jeru kuwa. Anasi ken kenda a dankana xo nanti i ke do kallen ɲa haxa tinto keta. Ma Alla ga ni bugadi ken palle, ke jerente antarni ke toxo jomuti. Yoxa. Xo maxa ga tu silami, en tant que silami ɲa ga na ɲa ŋa. Sorogonde ke ga ɲa sorogondi moxo sire di. Hinu yogonu wa no ŋa ni a ga na ɲa a ga xoto xoto waxatinu wa an kilu kuwarini do hi yogonu wa. A soxunten ŋa i ga nanti, hin ga na xoto seren kamma moxo wo moxo. An ga na hinun koyi hin kamaŋa a bane Alla na hi bakke di. Har kahiri ɲa, sere be i ga hisirinŋallaxu tunka Rahmanu da. Sara mene suwani kenŋa. Hin ga na xoti maxa. A ɲa soninke ɲa i ba. A ɲa bambara ɲa i ba. Hulle ɲa ni ba. Konkole ɲa ni ba. Français ɲa ni ba. Anglais ɲa ni ba. Arabe ɲa ni. Chinois ɲa ni. An ga sere wo sere tu nanti hadamaren me ɲa na ŋa. Xibare ŋa na xota maxa. An ga ɲini duna ke di. Hadamaren muku an do kubenu ga me kamma. O ya hajunun nan kiɲene me. An gere tu nanti sere be da hi bakka an pasana hi be di an kilen ŋa ken kamma. Leminan bucinnen bane ya ni. Leminan bucinnen bane ya ni. Parce que ken di ɲi kun pakkelu kuma moyi nan kiɲe degere i go i ga hi yogo taxasini duda. Hin ga na xota ken maxa ta, a ga kebe xilli ken ni baba yube ma. Ku toxo, ku toxo a liŋen ni. Ya Rabbi, Alla ga na wido saha ɲaana sarano ku danŋa ni kubenu ga birantaxundi. Na jomu ɲaŋi danŋa no di legedon curo. Kubenu xa ga fatixa, ya Rabbi, arna hinniya. I dogo kane yalli yagunte ganta kiɲe, o xa wadi battenŋa, yalli o xa yagunte ganta daga neɲi. Yo, o ga waxati kebe ɲaana, sado ga dagana, Alla ga no o ɲaana komoyi. O ga yampe muruni tunka banna ke maxa, o yimmenu da, a do sarano ku, xo moxo be i ga do sorogo o buccunnun ŋa, i ri kati filla ɲarande beri. I tugaden to maxa, xa Alla wese tugandana mposire. Kubenu ga fati, ya Rabbi, arna nollingiya. Kubenu gari xallunga birantaxundi, i ni duro xoten deberi, i na sarano ku, i ni kati filla ɲaran deberi da. Sere da nta sara tugana, xangan kati filla ɲaran ken deberini. Kati filla ɲara ke xa noxondi maxa kawi, maxa nexeyi xa. Du do xoto. An ga na kebe deberi, an tugene keɲe. An ga na kebe deberi, an tugene keɲe. Idan, lemine mbane ya ni hin ga na xota maxa a gi sarano ku xilli. Madan ken gide kebe ga na ɲi dome ŋa ni a wurunu katta ɲe, a torongono katta ɲe, bawri a ken maxa a ɲalla na suba. Amma ngiri waxati ya medu leminan buccinne. I ga na girdandi sella ŋa sasa kundo, a wori vitesse ŋa na ro. An ga ɲina a gira yonki sahante ke a sikki kanga laxenŋa. Xa do vitesse ndangina fo kan daga sigi i ma karanŋa, daga sappi i ma ke ay, mi ma ke halle. Ubi haba ke, Allahu akbar. Yo xa ken ni ɲi lemine ɲani, alors que a ga dangi gida kebe. Semben karanŋa. Sere tana ga na ɲi a sarano ko, a ga daga sigi sarano ko be me halle. An ga ɲini gide ke da wa ken kama ncankulana, mana wuti i kunkenŋa, a da na wuru 100 mètres, an ta hari tampini. Yo xa, a ga dangi ke ɲa yi, a ke maxa sara ke xalle, no ɲani terminus ŋa. Ho horantin kitana ni toxo ken kara ke. Yo xa xoraxu ŋa na ri. Haqilu ŋa commencé hi yogonu ŋa la. Ke leminan bana na ke a wa tunu. Tonŋu ɲani. I saran ni, i saran ɲa, i gida ke ni, i gida. Yo xa i ga na semben kita wo kita. I ga na toxi wo toxi. I ga na ɲa hanka gume moxo moxo. Semben ni da sere yogonu a kamma, xa sere yogonu xa wano semben ŋa kunda ŋa ni xa kamma. I ga na toxo toxi, i ye toxini soro yogonu da, xa soro yogonu xa no ŋa ni toxe be ga kunŋa, i kullanta tintono ke ŋure. A warini ku hamu. Yo xa duna su ko manten maxa gemunten ga kebe di. Ku benu gui di xalayi, i ga sigi xallen ŋa. Ku benu ga nti du xalayi, hisiri ŋallo ku geni kunŋa, i ga bara sikke, xa hinga na xoto. A su ko humanten ga kebe xilli ken na Allah. An ga na ɲi setu hon kamma wuru ho, a da an ga na, aywa, hanjallaga. Moxo nta xa maxa. Gelli har hinjonŋa du ŋa an ga na ti hay may, ken ni himpana ɲa hila. Hay may. Parce que digamu li moxonun di an do kebe ga demine an ga muku soron ŋa. A ra wa ɲini an ga ken kono. Xa hinga da tallan xoto a ga nta xa sikki. E Allah, ken bane an konni kita. E n kama. Duna xanne suwani ken ŋa. Wuru honu ŋa kenda biyonu terenu a do kumme tananu. Ni ɲeŋana saralle. An ga itten kamma, itte hanka xore giri, a do kumme tananu. Kan xore giri. Kamme kebe dum maramalle ngarni, maramalle kebe ga xo gidin gulla, an toro ɲana di holla xendo, bahun do vitrinu ŋa bal, pal, pal. Seren taxi ma xilli ken noxo wa, seren taxi haba xilli ken noxo wa. A suna kan xilli. مالك الملك وملك الملوك. Tunka Rahman a suni ken ɲa xilli. E mon Dieu, e Allah, e my God. An ga xanne sutu. Ho na ken ŋa la bane ke a xilli. Ku xannu meni me, meni me, meni me suna meɲi. Ho bane xirinden di a suni wuri bane ke. A ga nta me xanne tu. Ke ra wa ɲaana xawu. Yo xa Allah ga na haqili sire kinnoy. Lemine ŋa ken ɲa geni Anas wa, a da tu nanti, tunka ɲugo xore ŋa no ŋa i xibaren nan xoto a maxa. I ke me soro ŋa no ŋa. Yo xa a da ɲi, a ri duroxoten deberi, i ga da killi findi golle be yi, a ri sigire xa n paga di, bawda a da tu nanti, korosindana wi ke ya, i manke patron, jamane ke i manke ŋa he. Korosindana ke ni Allah Rahmanu ay. Allah kebe, يعلم السر وأخفى. Digamen ta do ho bangante ŋa de. Kebe genu gundon ŋa. A do kebe yimme ga mugu. A ma kiɲa hari, a ma kota laxe ke yimme, a na sondo me ke a di hila. Tunka kebe ga kentu. A da tu nanti koɲeni korosindanan. Izan an na Allah tu noyen biren ŋa. Kote ŋa na ri. Allah wa an tunu. An tuwinten ŋa Allah maxa wo. Xa an paju ŋa na ɲi Allah. An ga na mulla, an na ɲeccen gaben coro n kita. An xa na duroxoto, an na yillen gaben ɲa soso. An na yillen gaben coso. An na hakenan ke ɲimme a da. Idan, Anas ke ɲa giri duroxoten deberi. Yo, a ga di jerinten ŋeri kannulle, bawri jerinten ŋa ni kebe a tuwinten ɲa ni. Xa saro jerinte ke ga kiɲene yi, ken batte di a ken xosanti jonkoy kati alqibla ŋa, ken ɲa gani salli tengerexe ŋa. O ga n xawo jonkoyni ti dingira be salle ŋa. Yo, xa o ku banŋe ŋa o ra tini kimbaka wa famini. Bawre o ga tini xo kimbaka. Kiyen ga bakka noxu be yi, no ɲimme heti sallira yi de. Salliran ni katti Alkaaba yi. Sere be ga na ɲi Makka noxon di, an nan jonkoyini katti Alkaaba yi. Sere be ga na ɲi an ga nta Makka noxon di, aywa, Alkaaba ga Makka yi, ke ta an ken pan jonkoyini ti Makka ga ti kara be ya. Idan, a ra wa ɲini yogonu kin bakkandi, xo ma a ga yogonu kin xennandi, xo ma a ga yogonu banboxundi, xo ma a ga yogonu sahilindi, a do kumme tanano. Yoxo ku banŋu kuwa, Alkaaba Makka ga ti o ku kin bakkan banŋe ɲa yi, ken ɲa n cigi, tuwanu ga na ɲi sehena a kamma, ou bien sere su ga na ɲi sehena a kamma, ke ta i ga tini xo kin bakka. Yo xa ken palle, jonkoye ɲaana katti alqibla ɲa yi. Amma ŋere Allah yimme wa kono. An ga na ɲi noqu su wa, an na an jonkoyi Alkaaba yi. An na an jonkoyi Alkaaba ke yi, qibla ke yi. Noqu be ga koni nanti teŋerexe na ɲaŋano. Bawri an ga tewo tewo, an ga ra an jonkoyi ti kara su wa Alla wa no ŋa ni, me ke ɲa murunten na maxa. Xa an ga ra an jonkoyi noqu su Alla wa no de. Yo xa tan na an jonkoyi Alkaaba yi. Comme an ga na ɲa an callen noxondi. Idan ken cabuda, waxatinu benu wa qibla ŋa na sankan maxa. An da an duruxuten deberi tagumancen ta maxa Alla ga tunu ti tagumance be. Amma sere kita sere be ra ga koyina ŋa. An ke ɲimmena hanka kammana an jonkoyi noqu yigo nanti no ɲeni. Wa Alla wa no ŋa ni xa. Bawri sallu ku an ta ɲaana katti, salle ken ta ɲaana Alkaaba da. Salle ke na katti an ken do Alkaaba kama ɲa da ŋa ni. Ken kama ne an ta na an jonkoyi Alkaaba ke. Yo xa dingira ke be an ga maxa Alkaaba kita kita. Salle ke ga ɲaana Alla ke be da ŋa, ken ga ti kara su wa yi, an ga na an jonkoyi kara su wa Alla wa no ŋa ni. A na siri jonkoyi kinba kaŋa. A da kalimatu shahadan ko, ken ɲa ga ni, أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. A ri hamira hin koy Alla yi i noxondi. Yo xari moxon curondi xa. A ga na ɲaana hari kalle ɲi. Ken di ɲi Anasi ɲa ga ra kitabu yogonu xara. A wa kitabunu ku noxondi nanti sere be do jerinten ŋa na toxo junta ŋa lamedi. Diga menu yogonu wa no ŋa ni, ta ŋa na toxo ken kono jerinte nda ŋa ni. Jerinte ke, an ga ba Alla maxa, a wa digamu ku muku. A wa digame ke muku. Digamu yogono no, an ga na toxo kono, a wa digamu ku muku. A wa kiɲene ya, a wa fahamunu xa. A haqilen xusa yan xa do kun digamu yogono. A toxo yi a wa koni digamun noxondi. Jerinte an ken be ga ni gundu honŋa. Gidu wa ŋa, gide ke ga nta ho tana yi, an me tana yi, a ɲimme ga hite. Gidu ku, Alla nda gidu ku ɲaŋa ŋa. Fisanŋontaxu yogo wa ni ken ŋa, Alla ga ri ɲaŋa nda ŋa ni. Yogonu ga an da n berance funu yimme katti gundu honun tunka ɲugo. Yo xa ken ni fosonŋontaxu wa yi, Alla ga ri ɲaŋa nda ŋa ni, a ma muran maxa nanta an nan bexu hom hata mulle yogo tana xa yi, sakketi hadamarenme. A tan nantu i ke ga kiɲe ke dingira yere, xanuye ɲampu mu i maxa i ga ri kiɲe ke dingira yi. Bawri i kilen ga do kebe, a kilen ga diya, i da hete bakka me xa i nta daga ratu. Yo a ɲimme wutu, hingana, xanuye ngana humu seren maxa an xana. Ke ngana lato bakka ŋa, ma Alla ga na ke hu sere be yi, ken palle, an ga waxati yogonu ɲaana sadanga mungunu ken ŋa a ga xotono. Yo ken ɲa sababu ni ngeri yere, an ni n digamu ku terinka. Ŋetu hadamaren me hitanga jerinte ɲaana ŋa xa, a senŋa Alla da ŋa, Alla raga digamu ku kiɲandina ŋa an ge fahamuno xa. N da duxaliha Alla yi, an na hinni ŋa. Tunŋaranke ɲa ni ŋa ke dingira yi. Kitabu gumen ti, Alla di ɲa, a do kun digamu ga me yi, a ga jerinte ke jakkina, a ga kun digamu kono, jerinte ke heten xusanta mula kamma. Jerinten taxu i xoqen kamma, xo wullen ga na taxu i xoqen kamma, ga kebe deberini kanantanu ku ga sikki, a wa lemine ke hayini. A wa lemine ke hayini. A taxu i xoqen kamma, Xoxe ke dunŋe ŋa wa kamana ken filon filo. A yille i kittu ku, i kanantanu ku tu kamunda, a ga kamana ɲantina ha mulxo, serondo wulle ŋa na i sangana sasa, a ga tanu ku ɲana moxo be jerinte ke ga kamana, i tanu ku ɲa kundu ŋa katte. A na su yimme geri ken ŋeri. Suguta yoganu ŋa na illi xannen katta tu ken cugutayi. Suguta ke noxon da wa kono nanti, gunjolan jerinte. A ti yalla na mullan nin kiriya ba, nga do kebe batte ŋa, nga ma kita hila. Nke ga hiti xaɲe hoy. Wa kete immentin keri nanti a gar nan paga. Bawri xanuyen jangirondi i ke keten cu bugi i duti. Jarintallen mun paba. Maxa xonnun coyindi ŋa. Yaxanji be ga kammanan bogi ŋa a ɲaxe ŋa yi. Isa na toxo a wi digamun kono, a wi digamun kono. Maga dugutana i da ken cugutayi. A ke ɲa simmana jerinte ke hamulana ho a ɲaŋiya, yo xa ken ni jerinte mulo. A ga duguta biran be jerinte ke xusanta giri na ŋora kane. Ken ni a yaxanjinu ŋa bakka. Jerinte ke me jin xusanta kuti jerinte ke yaxu ŋa. Koma waxatinu wa gundu ho ŋa. Hinu menu yogonano gana deberi gundu hon jonde ando gundu ho marante xo masayila nda hara ŋulle ɲa, wulle ɲa gana maxa. Himmenu yogonano ngani kungana toxo ɲana, serebe do wullen deminte ngana ɲi moxo yogodi. An gana toxo a kaman katta wulle ke jondi. Wulle ke garni nanti wa hasandina kamandanga. Hille gotunga wulle ke yaxenga ɲana moxo mede dantina hay wunuwa. Jerinte ke yaxenga. Jerinte ɲaxenga ɲa kundunga. Jerinte ke girina ŋora kane. Awe xoxen filun filuno. A yille sikki na li na lemine ke tara. A kamana lemine ke tara wa sumbu sumbuno. A leminen kilen taxu. Jerinte ŋure leminen kane, leminen dagara batte. A wa do jerinte ke battenga. A wa do jerinte ke battenga. A wa do jerinte ke battenga. Jerinte nda tolongo ngide yegoy a tolongo do jerinte ke battenga. Mi garni sara tabatunga. Tabatun gabe, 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 gabe. Gara ke ngere jerinte kera tabatu kuraga, a wa tabatu kuragana. A na simme geri tabatu ku ngeri, a simme noxondi, a ti an geri ngeri jerinte ke geri kebe de bere. A ra wa ɲini wara da di soro ku ga ri do killu benuwa ken kille ya hayke ku tabatu haɲini kuɲa tabattenga. I da tabatu kuraga, i da tabatu kuraga, i da tabatu laga. Mi garni dingira igoy, ken palle, jerinte ke sigi na lemine ke hay, jerinte ke sage. A na si ɲaxali, a da Alla tiga. Yo tabatu ku ka dagana, kane dagana, a ken da tabatu kura ga dagana, harsa a da wa dagana. Jirinten ken dagi hajunga. A na si daga, magarni kiɲe jillaxenga. A ri kiɲe jillaxenga, tabatu gabe, gabe, gabe ŋanonga. Yo tabatu ku wa kuti jillaxi ke xayi. Izan a ti a ra wa ɲini i haxaro hure ɲa kamma i ga daga dingira yi, i ga n xawa daga da dingira be. Yo xa a ken taxa tugate ga daga dingira be, jigiran kutiyen da kita. A ra ten kutan pay na negon kutan pay a ma sere su ŋeri. A kenu, ho ɲatu na maxa dagi i kitano ŋani i ge i gana. Izan gide ke le a toren. A sege gide ke torenga. A ga sege gide ke torenga, a toronga seren cehe xannende. A kamanga kamanan cehe, gidin xappe yogo noxondi, xom gidin kumme yogo noxondi. A tolongo katti ken dingiray. A da ɲi Allanbatana yogo a haynonga. Sere yogo a ngiri na debi noxo ngara na daga gunnendi na daga Alla betuno. Nan daga do hammintaxundi ti tunkan betiyen ŋa. Aywa, xo sufu ganko ku yogonu ga a ɲaana kundun ŋa. A gari, aywa, a daga gide ɲaɲi kam. A gari, ken ni ɲi gide ɲaana gide ke raqen ŋa. Laqe ɲaana, hoy ɲa raqe ɲa taxanteni, ma toron ŋa sere sehe xannen di a noxon di. A gari, a ra laqe ke konko. A ga ra laqen konko ta sikko me haqe, sere ma a jaabi. Sere ga ma jaabi, a ri du toxono ŋa ni a yilli xannen katta, sugu ta yigoy. A suguta ke de, a wa kono nanti killen ni kan moxoy, kan ni killen ŋa. I ra ga kiɲene, i ra gi kaman kitana ti kille be. I ga hammin do, hi xoton do tampiyon cu toxono ŋa ni. Bawri hi xotonu kubenu hay ke, ken ɲa ɲa sababu wa i sondomen do i yinte a ga da xurandi. I ma demandana kita i duwa xote ke noxondi. Wa xalasindanantiya xibare ke di a ga hinu ku nondini i kamma. Xanuyen xa xote ŋeni kebe i na wutu gelle a joŋa dunŋa. Hin xoto mi ga ri ni kiɲe dingira yigoyi, i nta xa tu i ga kebe deberini. Xa Alla ni tunkan ŋa honna ncire geni. Tunka honna ncire kebe. Kebe xibare ga na ɲi no ŋa ga liŋi a kamandan ŋa, an ke ŋa Alla ga na xanu nan tanga ke ɲaana ken kamandan ŋa. A ga ɲaana dangane an ti noxo sere be ga na jiliŋen kita an ga na mini. Tunka honnan cire. A wa sugu tanu kono, a wa sugu tanu ku kono. Ma ga dugu tana biranbe. A dugu ta i sugu tanga biranbe. Girin kumme ke raqen xusanta ŋuɲi. A da sehe yigo, sehe xanne mugu a ga bakkano. A da sehe xanne mugu a ga bakkano. Sehe xanne ke xa ga kono nanti, tunka honnan cire kebe ga hinnene. A ro holla xa ke noxondi. A di ɲi Alla mbattana ke wano. A da kuɲi ti silamaxun kuɲinde. Yugon xa da ɲimi ti silamaxun kuɲinde, ken palle yugon ta dangani a ti ban toxo. A ti ke toxo ni Anas al-Wujud, Anasul Wujud. Yugon ta dangani a ta li yere do mini sababu wa. A li yere do mini sababu wa. Bawri yere do debin noxon na latu. Anasu bugu do xibare mumancuwa na su koni yugon danga. A ga da ko yugon danga moxo be yugo ke yaxan jinun bugu. Ken ŋa ni battana ke. A ti ba an tan toxo ni Anasi, a ti yo. A ti Anasi, a ti ke wa ke dingira yere kundu 20 sine. I ma sere su ŋeri yere. I ri yere 20 sine ɲani i ri ya, i ga betini ke dingira yere. Wa i ri yere xa i ma sere ŋeri, i ma haramare me ŋeri, a ga hiti ti xo daru bane. A ga hiti xo daru. Daru ani i geri soro i gonu ŋeri yere. I ga mulla, i ndangi, i jama ɲani. I geri soro ku ŋeri, ji xanne kebe hay wuro di ke i no ŋani, i ra tilli sun bambano. I ra wucce ɲano. Ken palle hure ŋa, i ro hure noxondi i jama. I ga ro hure noxondi i daga. I ga ro hure noxondi i daga. Aywa, i ke simme xoni di an ga tanga kamana soro benu muru, ku benu ga daga peut-être an murano kunu kuɲe. Bawri i ga daga no ŋa ni. I su ma sage. I su ma sage. Sere yogonu an da n cage, i kun ga sage, i geri biranbe yille hure ke i da su kara kara. I kumenu ga toxono ŋa ni, a ra wa ɲini an ga kumenu murunu, i kun na kun kamannu a di. A ti Anasi, a ti a ga na ɲoxona an coro ku ga kuɲeri, an na tu an pammin tallan xoro. Yoxa, ŋa an pamunu xa. Ŋa an pamunu. Bawri lejuru ŋa na ɲi sere be yi, a wa lejuru ŋollen deberini. Yoxa, an na tu nanti hi ke ken xoni xoto de, a ga na ɲa ŋa kubenu murunu. Ku ɲa ga kere ji ke i su, ho ke hu hammin ŋa. Yoxa, maxa jigidan kuti. Sere ra nta i xanu hon kitana tanpiye ɲa halle. Wa waxatini yogono nimisiye ŋa n kitana gollu kuti. Ken palle sugana ke me xadi i xannen ketetu suge yogoy. A di xannen ketetu suge yogoy. Yo mara muslima o koren damma. 2200 masalan wa sikere. Kelli tunka ŋa na xanu, ta honnan ciraxun ŋa. Ta tana, mogere min masalanŋundi, masalanŋun kutendi, a ga do terinke.